Kardom kadokave aphanta, pini neli nangtum aphan paklangji video lake nangtum seme theklonglo. Akehai J I Kathar, alangli lake APHLC mate All Party Hills Leader Conference a president lo. Alangli ke aphrang la flyover one way ako ke alangli oppose pik, flyover ke Karbi Anglong van nangne, vanlo pote siksak oji lapen thang okpikji pusi alangli kaningje. Sitame non neli abang mathathulo, non pen batai hini thom dolo alangli meeting kedo do. Flyover thang okpikji pule kopisi non ke flyover arum le meeting kedo dolo lo ho. Bang huverlo neli ke. Lasi komane kachini muchot atum comment non nangthan-ik tha. Athe alangli si kaningje vek lake. Karbi Anglong ke flyover van nangnelang, city kedelang. Non si town lang. Si non town along ke lahai van nangnelang pu. Adorkar ta ave. Ako jongsi vandet pulote flyover arum ke terpikji lapen thang okpikji pusi alangli kaningje. Ahok lo, terpikji abang neli ta kroilo he. Seme thang okpikji abang neli ta kroitung teremlo. Alangli thang okpikji pu kaningje le kopisi non abang ente flyover arum le meeting kedo dolo. Jo. Rat aphan tomponpo la flyover arum si meeting kedo do. Alangli rithu setlo. Athe kaprek adim pandal kimlo pute poisa nangkokji mate alam abang ke. Suri pho throk ke poisa nangkokji pandal kim anta. Non abang ke alangli abang rithu set. Flyover abang ding thupik mena. Flyover arum jongsi meeting doji pute dingpik flyover ke. Alangli abang rithulo. Non abang ke yo flyover arum loksi rat aphan lam than loklo. Amonit ke do-e he. Ne bangpho bangthrok pusi me alangli ke. Mane kaita rat aphan lam than mate awareness lo. Lasi non alangli seme aning chepathepik. Non kevangji 2027 ke Karbi Anglong Autonomous Council MAC election lo. Lasi la MAC election abang alangli abang chepahai thaiji pusi alangli kamatha. Seme rat atum si chinilo, haiji ma haihe ma. Non seme alangli lam kethan loklo yo. Kopipi alam ne neli abang ke arve jang-o masi di neli, ahok lo a voice abang do he, arve jang-o masi neli a voice change phaklo. Apotsi neli si mane lam ningjedun rong ason lo. Athe arve jangpik masi di alangli lam kaningje ase achi chi chi arjudongle. Amatsi neli ase abang neli si bidun kok. Seme isi neli ta kipudunji pu alam abang lahelo. Alangli flyover arum abang ke meeting bibi pusi alangli kaningje. Thang okpikji pusi kaningje. Seme non abang ke ingsam thudop ne pine yo. La flyover arum loksi meeting ne kebibi. Lasi kadokave seme theklong phrong lake yo. Bangpho ne bangthrok ne ke APHLC leader abang ke alangli ke phlung thailo ta. Angtong Ingti, Rajen Timung, Kong Rongpi, Rita Kramsapi, ha Hukum Sing Teron, la bangpho abang ke alangli ke phlung phitlo. La phlung phit abang ke election seme hai thaiji, bon alangli kechematha ke. Lasi neli abisi lam ningjelo, lam lo. Lasi nangtum labangso video kelang ning sam pote un-an share tha. Athe alangli flyover arum ke thang okpikji pusi kaningje, seme non abang ke flyover arum si meeting bikok. Laso apotsi neli asapso confuse dokok amatsi video selamdetlo.